Nyob zoo peb tsoom Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yeej muaj rov qab tshwm rau saum suav cua no. Hnub no kuv rov qab tshwm rau saum no yog kuv yuav tuaj hais txog kuv ib co lus pov thawj uas tim khawv txog kuv lub neej ntseeg rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau hnov thiab tau paub hais tias kuv txoj kev ntseeg yog li cas los. Es yog li zoo siab tau rov qab tuaj ntsib nej sawv daws rau saum huab cua no. Kuv tuaj ntawm pawg ntseeg Vajtswv lub peb saum lub roob Xi-oos tuaj. Kuv hais lus tawm hauv teb chaws Amelikas lub lav Wisconsin lub nroog Milwaukee tuaj. Yog li zoo siab txais tos nej sawv daws tuaj koom nrog kuv mloog tej lus pov thawj uas yog kuv yuav hais txuas ntxiv mus tom ntej no. Es ua tsaug rau nej sawv daws uas koom nrog kuv mloog nim no Vajtswv tej lus thiab tej lus pov thawj ntawm no. Es kuv thov caw nej sawv daws koom siab nrog kuv ua ke. Lub sij hawm no kuv thov Vajtswv coj kuv txoj hau kev tso. Vajtswv me leej Txiv tus Tswv uas zoo kawg nkaus, ua koj tsaug. Lub sij hawm no kuv yuav hais koj txoj lus los sis kuv yuav los hais pov thawj kuv tus Vajtswv. Kuv yuav los ua nim no qhuas txhua yam uas kuv tus Vajtswv koj pub rau kuv ua lub neej ntseeg thaum tshwm sim los txog niaj hnub nim no. Ua tau koj coj kuv txoj hau kev hais txhua yam raws li koj lub siab nyiam xwb. Yam tsis zoo tsis yog tau koj txhob pub kuv hais. Kuv tus Tswv, tau koj pub kuv hais yam yog yam zoo kom haum li kuv tus Tswv koj lub siab. Es kuv leej Txiv, koj tos kuv tib txhob laim ib sab ntuj ib sab ntuj, txhob pub plam txhob pub tus. Es kuv thov muab txhua yam no, nim no pib coj cog ntawm kuv leej Txiv tus kav txoj kev thaj yeeb, ua koj tsaug, amees. Peb mloog ib txoj nkauj tso na yom, es peb mam los mloog cov lus pov thawj na. Kuv hais nej Hmoob, yog nej tau hnov Vajtswv lub suab hu nej npe, nej cia li zoo siab hlo, tig los cuag Vajtswv ntug, nej tsis txhob xyaum tawm ncaus li nej cov poj koob yawg koob, nej thiaj tsis raug txoj kev puas tsuaj puas ntsoog. Vajtswv thiaj li foom koob hmoov rau peb haiv Hmoob. Kuv hais nej Hmoob, nej cia li zoo siab hlo los ua Vajtswv tsaug, vim Vajtswv ntug nws txoj kev hlub uas nws tau muab rau peb, thaum ub peb Hmoob nyob rau saum rooj, nim no peb Hmoob nqis los nram nroog, peb Hmoob tsaug zoo saum ntsej yam li luag, vim Vajtswv ntug foom koob hmoov rau peb lawm. Nej cia li hu nkauj qhuas Vajtswv tus uas muaj hwj chim, nej cia li hu nkauj qhuas Vajtswv tus uas muaj txoj kev hlub, vim nws txoj kev hlub peb thiaj zoo txhua txhia tus, peb tus Vajtswv rov qab los cuag peb lawm, peb zoo siab hlo tig rov los cuag peb tus Vajtswv, peb zoo siab hlo tig rov los cuag peb tus Vajtswv. sau ntsej yam li luag, vim Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau peb lawm. Nej cia li hu nkauj qhuas Vajtswv tuaj muaj hwj chim. Nej cia li hu nkauj qhuas Vajtswv tus uas muaj txoj kev hlub, vim nws txoj kev hlub peb thiaj zoo txhua txhia tus. Peb tus Vajtswv rov qab los cuag peb lawm, peb zoo siab hlo tim rov los cuag peb tus Vajtswv. Peb zoo siab hlo tim rov los cuag peb tus Vajtswv. Ces peb mloog ib txoj nkauj tas lawm na, yog li kuv coj nej, peb sawv daws mus rau hauv Vaj Lug Kub ib qho me me yom. Peb mus saib Vajtswv txoj lus ib qho me me, tso peb kuv mam li los hais lus pov thawj rau nej mloog na. Es thov caw nej sawv daws peb, yog nej leej twg muaj Vaj Lug Kub nrog kuv saib ua ke nyob rau hauv Yelemes tshooj 30 nqe 1 txog nqe 3 no. Vajtswv hais li no hais tias, lub ntsiab lus loj hais tias, tus Tswv cog lus rau nws haiv neeg no na. Tus Tswv cog lus rau nws haiv neeg no ces yog nws cog lus rau peb haiv neeg Hmoob os. Peb yog nws haiv neeg uas tshwj xeeb na. Es yog li peb yog haiv neeg uas tseem ceeb tshaj plaws lwm haiv neeg rau nws. Peb yog haiv neeg uas nim no nws xaiv, peb yog Yakhauj cov xeeb ntxwv. Peb yog 12 xeem Yixalayees ib tug kwv tij uas ploj lawm, thiab peb yog tus tub loj leeb uas ob tug tub es thov leej txiv faib qub txeeg qub teg rau es tus tub yau nqa leej txiv tej qub txeeg qub teg mus siv puas lam tas thiab. Peb yog tus me nyuam yaj uas tus Tswv yaj coj 100 tus yaj mus txog pem nram toj es ib tug ploj lawm es nrhiav tus ploj lawm na, peb yog tus me nyuam yaj ploj lawm no yom. Yog li nej yuav xav tias ua cas yuav tias peb yog Vajtswv haiv neeg, thiab peb yog 12 xeem Yixalayees los ib tug kwv tij, los yog peb yog cov Yixalayees los ib tug kwv tij ploj lawm. Nej tsis lees paub tab sis peb yog Vajtswv haiv neeg tiag tiag, rau qhov peb Hmoob thiaj coj tej kev cai rau hauv Vaj Lug Kub xwb. Peb thiaj coj tej kev cai niam tij txiv kwv niam hluas kwv niam laus hauv caug noj ncuav tsis sawv keeb, zij poj niam yuav niam yau, tua tsiaj theej txhoj muab ntshav plaws qhov rooj. Yog li nim no uas thiaj pw ntawm lub las nqeeb siv tus ntoo khaub lig los ua lub cim, los sis ua tus maim. Los yog li peb thiaj li coj tej kev cai nyob Vaj Lug Kub tag nrho. Luag tej tsis muaj niam tij txiv kwv niam hluas kwv niam laus hauv caug li ntawd, luag tsis noj ncuav tsis sawv keeb, noj peb caug es yuav tua tsiaj lub, nim no hmo peb caug los sis yuav tua ncuav hmo peb caug ntawd luag tsis ua li peb Hmoob ua no na. Yog li peb thiaj ua li Vajtswv txoj lus ua xwb, peb thiaj coj rau Vajtswv tej kev cai xwb no na yog. Es nej txawm tsis lees los txog hnub ntawd Vajtswv los Vajtswv mam nrog nej sib hais no na. Es nej tsis lees ces nej kuj tsis yog tseem Hmoob, yog nej lees ces nej thiaj tseem Hmoob no na. Yog li peb mus rau Vajtswv txoj lus, nqe 1 hais tias tus Tswv uas yog cov Yixalayees tus Vajtswv hais rau kuv hais tias no ces, hais rau kuv hais tias no ces qhov ntawd yog hais rau Vajtswv tus tub xiab os. Hais rau kuv hais tias, Yelemis, koj cia li sau tej lus uas kuv hais rau koj no huv tib si. rau ib phau ntawv, rau qhov thaum txog lub sij hawm kuv yuav pub kom cov Yixalayees thiab cov Yudas uas yog kuv haiv neeg rov vam meej ib yam li qub. Kuv yuav coj lawv rov los rau hauv lub teb chaws uas kuv muab rau lawv cov yawg koob, lawv thiaj yuav rov tau lub teb chaws no ua lawv tug. Kuv yog tus Tswv uas hais li ntawd. Tus Tswv hais tej lus ntawd, lub teb chaws uas tus Tswv twb muab rau peb cov yawg koob, pog koob yawg koob thaum ub lawm, tus Tswv rov qab muab los rau peb. Lub teb chaws ib qho yeej yog lub teb chaws tias, ib qho yog thaum ub peb cov pog koob yawg koob yeej hwm Vajtswv thiab ntseeg Vajtswv, peb yeej yog Vajtswv haiv neeg. Yog li hnub ntawd tus Tswv yuav rov qab pub lub teb chaws los rau peb haiv neeg Hmoob ib zaug ntxiv ua tau kawg no na. Peb haiv neeg Hmoob, peb tus Tswv rov qab los lawm tiag tiag, peb tus Tswv rov qab los nrog peb nyob lawm tiag tiag. Nws yog leej txiv tus uas tsim dub tsim teb. Nej xav tias ua cas Vajtswv yeej tsis los yug ua neeg, tab sis nej twb paub Vajtswv txoj lus twb hais tias Vajtswv ua tau txhua yam, Vajtswv nyob tau txhua qhov, Vajtswv yuav ua li cas los yeej tau tag nrho tib si. Vajtswv yuav los yug ua neeg los yeej tau. Es Vajtswv txoj lus thiaj nyob tom chiv keeb hais tias Vajtswv tsim peb neeg ntiaj teb muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv, Vajtswv thiaj li yug ua neeg ib yam li peb. Nws nyob tau ntiaj teb, nws nyob tau saum ntuj tib si. Es nej txhob xav tias Vajtswv tsis los nrog peb nyob ntiaj teb no, Vajtswv rov qab los lawm. Niaj hnub no tej txwm txheej thiaj muaj ua ntu lus los. Yog li kuv hais li no, kuv yuav mus hais kuv cov lus pov thawj. Kuv qhia peb tsoom Hmoob sawv daws paub, kuv niam kuv txiv yug kuv yog Ntsuab Lauj Muas. Kuv yawg yug kuv txiv, kuv txiv yog Ntsuab Lauj Nkaj Choj. Yog li kuv txiv txiv los yog peb yawg tau ncaim ntiaj teb lawm ces kuv txiv lawv kuj tseem coj dab coj qhua, tab sis kuv txiv tus txiv hlob uas yog peb yawg Ntxoov Yeeb ntawd, nws ho los ntseeg Vajtswv, nws los nyob rau tim Phwv Xam no ces peb yawg Ntxoov Yeeb txawm mus pem xeev ces nws txawm mus nqa tau uas ib phau Vaj Lug Kub los, ces peb yawg Ntxoov Yeeb coj los saib tau ib lub xyoos. Ces peb yawg Ntxoov Yeeb mas nws yog ib tug uas kuv txiv lawv cuab Hmoob, xeem Hmoob no mas, kuv txiv lawv xeem Hmoob no mas lawv cia peb yawg Ntxoov Yeeb no yog tus tuav lub pob txaj dab roog thiab yog tus uas nim no coj dab coj qhua no yog, nim no paub dab paub qhua es nws yog tus ua neeb thiab muaj tus txiv neeb thiab ib tug uas tuav lub pob txaj dab roog no na. Ces peb yawg lub thaj neeb no kuj loj no yog, kuj loj, thaum ntawd mas tsis paub Vajtswv ces yuav ua lub loj loj no yog, ces yog li peb yawg kuj muaj thaj neeb, kuj muaj thaj xwm kab, kuj nim no yug lub pob txaj dab roog thiab. Ces nim no uas peb yawg mus pem xeev nws thiaj li mus nqa tau ib phau Vaj Lug Kub los ces kuv yawg coj los nyeem tau ib lub xyoos. Ces peb yawg thiaj li paub hais tias tej ntawd, tej dab qhua ntawd tsis yog nim no qhov zoo no ces peb yawg thiaj li nqa tej pob txaj dab roog los tej thaj neeb, tej xwm kab no coj mus pov tim qab tsua lawm no yog. Ces li pog los pog mus teb los ces pog thiaj li los pom no ha ua cas ub no plag tse los sis yog qha nrig xwb ces pog thiaj yawg hais tias yog ua cas tsis pom ub no tas lawm no ces yawg thiaj tias nqa pov tseg tas lawm no ces pog thiaj cem yawg, yawg tias yog peb yawg vwm lawm no na ces pog thiaj mus nqa rov qab los tso rau ntawm hauv plag. Ces pog tsis nyob lawm ces yawg thiaj li nqa tej ntawd rov qab mus hlawv pov tseg tas lawm no na. Yawg coj mus hlawv pov tseg tas ces yawg cia li, nws los lawb nws dab nws ntseeg nws tus kheej na yog, ces nws cia li ntseeg ntawd los ces peb caj peb ces thiaj li ntseeg los ntawm peb yawg no los. Peb yawg yog Ntxuav Yeeb, yawg Ntxuav Yeeb yog kuv txiv tus txiv hlob, peb yawg Nkaj Choj uas yug kuv txiv mas yog tus kwv no na. Ces peb yawg ntawd nws tuag ces kuv txiv lawv tseem tsis tau los ntseeg Vajtswv tab sis peb yawg Ntxuav Yeeb twb los xub los ntseeg Vajtswv ua ntej lawm ces peb yawg kuv txiv thiab lawv tseem nyob puag tim qub teb qub chaw, nim no Kab Kheem Puas Khos tim no na yog ces kuv txiv mus ua teb yeeb no na ces lawv los tsev lawm ces kuv txiv, lawv rov qab mus pem teb yeeb ces kuv txiv hais tias lawv lub tsev teb mas nyob nram qab pob zeb, muaj lub pob zeb loj loj luaj lub tsev nyob saum nram qaum tsev thiab, mas saum qaum tsev mas lub pob zeb loj loj mas tiaj tiaj no yog. Ces kuv txiv mus txog pem teb yeeb ces kuv txiv los nkag mus txog hauv tsev na, muaj ib pawg ntshav nyob hauv tsev, ces kuv txiv thiaj li tawm mus saib thiab puas muaj tsiaj tuag qhov twg, muaj pawg ntshav nyob hauv tsev ces kuv txiv thiaj tawm mus txog saum uas qaum pob zeb na, saum lub pob zeb na muaj ib pawg ntshav nyob saud ces kuv txiv thiaj xav tias leej twg tuaj tua tsiaj es nqa tsiaj los tso saud los yog, kuv txiv thiaj mus ncig saib puas muaj tsiaj tuag nyob qab teb luag teb. Kuv txiv mus ncig xyuas qhov twg qhov chaw los tsis muaj tsiaj nim no nyob qhov twg tuag ces kuv txiv lawv niag ntxhais lawv thiaj qab los tsev, lawv thiaj los ua neeb saib vaj saib tsev ces nim no txiv neeb hais rau kuv txiv hais tias nim no yog kuv txiv tsis kho kuv txiv lub tsev, tsev neeg ib, nim no kom tsis kho es ntawd ces kom txim peb xyoos ces kuv txiv tsev neeg yuav tsis noj qab nyob zoo. Niam txiv tuag ces txiv yuav tuag, niam txiv tsis tuag ces me tub me nyuam tuag, es kuv txiv tau nyob, es kom kuv txiv ua neeb kho kuv txiv tsev neeg, mas kuv txiv yuav tsum kho peb xyoos txwm nkaus no mas kuv txiv yuav tsum kho cov tsiaj ntawd, ib tug qaib dawb, ib tug npua dawb, ib tug tshis dawb, ib tug dev dawb, kom kuv txiv yuav tsum kho peb xyoos txwm nkaus li ntawd no. Mas nim no kuv txiv thiaj nyuaj siab tias yog li yuav ua cas muaj nyiaj kho tej tsiaj ntawd txwm peb xyoos thiab, tsis tas li no los twb tsis muaj tej tsiaj dawb ntawd txwm peb xyoos no nws kho thiab yuav ua cas no na. Ces kuv txiv thiaj nyuaj siab ces kuv txiv thiaj tuaj mus cuag kuv tus txiv hlob uas yog peb yawg Ntxuav Yeeb rau pem tim Phi Xam. Ces peb yawg Ntxuav Yeeb thiaj hais kuv txiv tias kom muab tej neeg ntawd tso pov tseg, kom los ntseeg Vajtswv xwb. Tej ntawd ces tsis ua los dab tsis quaj qhov twg tuaj los ntseeg Vajtswv ces muab nws lawb pov tseg xwb. Ces kuv txiv kuj ntshai, kuv txiv tias ua li ntawd puas tau. Peb yawg tias yeej tau kawg, yawg twb yog tus tua pub taub dab roog thiab yog tus txiv neeb, yawg twb los ntseeg twb muab tej ntawd hlawv pov tseg tas, twb tsis muaj qab hau dab tsi no. Ces kuv txiv thiaj li kom kuv txiv cia li sau nra los nrog caum peb yawg los ntseeg Vajtswv no ces kuv txiv thiaj li sau nra, kuv txiv thiaj tsiv los ntseeg Vajtswv, kuv txiv thiaj li tsis ua tej ntawd. Kuv txiv tsis kho tej ntawd, tsis ua tej ntawd raws li txiv neeb hais, twb tsis muaj qab hau dab tsi tshwm sim qhov twg los. Es yog li tej no peb thiaj ntseeg Vajtswv puag thaum ntawd los lawm. Kuv tsis paub hais tias kuv txiv lawv ntseeg Vajtswv thaum twg, tab sis kuv txiv qhia rau kuv, tej no yog kuv txiv qhia rau kuv xyoo 82. Xyoo ntawd kuv txiv yuav ncaim ntiaj teb, kuv txiv thiaj qhia tej no rau kuv thiab. Kuv txiv ncaim ntiaj teb xyoo 82 lub 12 hli ntuj, es kuv txiv qhia tej no rau kuv, kuv thiaj nco li ntawd thiab kuv thiaj paub tej no. Es yog li kuv txiv lawv yeej lawb dab ua ntej lawv twb tsis tau yug kuv lawm, es lawv twb yug ob tug ua ntej kuv, lawv mam yug kuv ces tsis paub tias lawv twb lawb dab thaum uas twb tsis tau yug kuv lawm. Ces yog li kuv txiv lawv yeej lawb dab ntis los lawm, tiam sis nyob teb chaws tim ub ces tsis paub ntseeg Vajtswv yom. puab ntseeg Vajtswv ces no uas peb kuj tsis paub thiab tseem yau yau tej laus los thaum ntawd los lawb dab xwb tsis paub ntseeg Vajtswv. Ces xyoo 75 ces peb tawg teb chaws, ces tej uas Vajtswv hlub kuv thiab Vajtswv pab kuv, kuv qhia ib qho rau qhov uas peb 75 peb khiav tawg teb chaws ces peb khiav tuaj mus txog Yim Hawj ces lawv tua peb ces neeg coob coob kawg. Ces lawv hais tias kom peb hla tus choj ces kom uas sawv daws qw, es lwv qhab npua na es kom sawv daws qw. Yog li thaum peb txog ntawm tus taw choj Yim Hawj ces Hmoob mas qw ib zaug ib zaug ib zaug ib zaug xwb. Kuv yeej nco tias lawv hais tias kom peb sawv kev tuaj mus thaum sawv ntxov 7 moos es kom cov neeg ib txhia tseem tsis tau sawv no na yom. Cia li peb thiaj sawv kev tuaj mus thaum ntawd neeg coob coob mas ua kev lov ntho xwb. Yog li peb tuaj mus txog ntawd ces los los nag, lub caij ntuj nag thiab lub xya hli ntuj thiab ces los los nag ces peb nim no kev nkov nkos kawg ces peb tuaj txog ntawd ces nim no lawv lim teeb lawv tua peb na, ces yog li peb thiaj li muaj ib tug me nyuam tub, kuv tsis paub tias muaj tsawg xyoo tab sis kuv pom nws mas nws ntshe thaj tsam li 12 11 xyoos no ntag, ces nws cab ib tug nees thauj mov noj taug kev uas tuaj ko taw pem Nas Xus tuaj mus rau Yim Hawj ces nws cab tus nees ntawd ces tuaj nyob kiag ntawm kuv ib sab ces thaum ntawd neeg qw ib zaug ib zaug xwb ces neeg los coob kev los nkos li nkos xwb ces lawv tua peb ob sab ntug kev tuaj ces no cov uas mos txwv mas ua nkaus ntsuv lossis liab pes vog rau hauv plawv kev hauv txoj kev hauv peb taug ntawd xwb. Ces thiaj tua raug ib tug me nyuam tub cab tus nees ntawd, lawv tua raug tus nees ces tus nees quaj zaum ntua nrov hej ntawm kuv ib sab tas nrho ces nim no phom raug kiag tus me nyuam tub zaum ntua ntawm tus nees ib sab, tus me nyuam tub quaj las thiab. Tiam sis thaum ntawd neeg mas quaj thiab qw thiab nyiav ntsoog qees yus ib sab ib ncig xwb, tab sis tej ntawd tsis raug yus. Es tej no yog kuv ntseeg hais tias Vajtswv tshwj kuv thiab Vajtswv thiaj li tseg kuv thiaj nim no ua tej no rau kom kuv pom hais tias Vajtswv nim no kuv thiaj paub tias Vajtswv hlub kuv, Vajtswv thiaj tseg kuv lub sij hawm ntawd. Neeg mas qw los qw, quaj los quaj, nyiav los nyiav ntawm kuv ib sab ib ncig xwb. Es yog li tej phom ntawd thiaj tsis raug kuv, mas kuv ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li. Ces thaum ntawd peb khiav rov qab los nyob ntawm peb tej qub zos qub zos lawm, ces peb yeej tsis dhau mus rau Thaib, ces kuv thiaj los txog, peb rov qab los nyob qub zej qub zos ces thaum ntawd kuv yawg Ntxoov Yeeb mas nws cov tub cov ntxhais uas nws yug mas khiav tas dhau rau Thaib teb lawm. Ces yog li tshuav peb cov uas yog kuv yawg uas yog nws tus kwv yug no xwb, ces kuv yawg thiaj li hu kuv tus niam laus thiab wb pais rau kuv yawg qhia rau wb hais tias nim no kuv yawg cov me nyuam uas kuv yawg yug ces lawv lawm tas lawv khiav tas lawm tsis coj yawg, es tshuav wb los wb yam li kuv yawg yug thiab, es kuv yawg yuav qhia rau wb no. Kuv yawg thiaj qhia rau wb, thaum ntawd kuv tseem me nyuam yaus xwb, tseem so ntsis tav toj xwb na yom. Ces nim no kuv yawg thiaj qhia hais tias peb yuav nyob rau lub sij hawm uas niam yuav khiav tseg txiv, txiv khiav tseg niam, niam txiv khiav tseg me tub me nyuam, me tub me nyuam khiav tseg niam tseg txiv. Ces peb yuav khiav li ntawd ces mov yuav quaj nrhiav neeg, ces neeg yuav khiav tas tseg tej mov tej qhoob loo tseg. Ces tom qab ntawd ces neeg yuav quaj nrhiav mov, neeg quaj nrhiav mov tas ces sawv daws yuav mus rau nim no luag teb luag chaw, ces yuav mus 18 yuav mus noj ib txhab mov thiab 18 yuav mus haus ib thoob dej, 18 yuav mus ib yig. Hais li ntawd, kuv yawg qhia li ntawd. tas ces kuv yeej hais tias qhov no dhau mus ces yuav dhau mus rau qhov uas yuav mus txog rau qhov uas nim no lub hmab tshau tshau xua es cov xua tshau cov xua laus, yog cov nyob cov xua mus yog cov tshau lawm. Qhov no yuav mus ces yuav mus rau uas niam txiv yuav sib nrauj sib tso, niam yuav tua txiv, txiv yuav tua niam, niam txiv tua me tub me nyuam, me tub me nyuam tua niam tua txiv, yuav muaj kev phem kev qias, puas loj zuj zus ces xyoo 2000 ces Vajtswv yuav los. Kuv yawg qhia li no, ces kuv thiaj li nco ntsoov, thaum ntawd kuv thiaj suav ntiv tes hais tias yog li xyoo 2000 ces tshuav 40 tawm xyoo. Yog li thaum ntawd ces ntshe tsis muaj yus lawm tab sis tos nco twb txog xyoo 2000, ces yog li kuv yawg yeej qhia kuv li no, lub xya caum tsib ntawd, ces cas tsis nco qab txog, tos nco xwb, xyoo 2000 twb los lawm tias, ces tus Tswv Vajtswv thiaj los xyoo 2000. Es peb tus Tswv Nuj Sis Loob yog los yug xyoo 2000 lub 10 hli ntuj thiab 23, nws yog leej txiv tus Vajtswv tsim ntuj tsim teb tiag tiag, nws rov qab los lawm tiag tiag peb tsoom Hmoob. Txawm yog nej tsis ntseeg los nws yeej los, nej ntseeg los nws yeej los, tiam sis zaum no nws los yog nws los txiav txim, nim no los ua rog ncaj ncees. Es peb tus Tswv los zaum no yog nws yuav los cheem peb Hmoob rooj plaub, thiab nws yuav los tuaj peb Hmoob tog ua zaum kawg. Es peb yog nws haiv neeg uas nyob ntawm Yelemis tshooj 30 ntawm no, nqe 1 txog nqe 3 ntawm no ntag. Es peb yog nws haiv neeg uas nws xaiv cia, es nws rov qab los hlub peb, nws rov qab los cawm peb zaum no ua zaum kawg. Es peb leej txiv Tswv Nuj Sis Loob rov qab los lawm tiag, es peb yeej ua tau tim khawv. Txawm yog nej tias nej tsis ntseeg peb, nej cem tias peb vwm los tej no peb yeej tsis yog vwm, peb hais rau qhov tseeb xwb. Es nej tus pawg tej txwv txheeb ntiaj teb no twb txawv ua luaj li no lawm, luag twb hais yeej hais qhia hais tias tsov rog zaum peb yog zaum uas yuav txom nyem kawg nkaus. Nyob tom Mathais tshooj 24 nqe 19 txog nqe 22, thiab qhia txog tias thaum chiv keeb los tsis tau muaj kev txom nyem loj npaum li zaum ntawd thiab yav tom ntej los yuav tsis muaj ib zaug ntxiv lawm. Zaum no thiaj yog zaum yuav muaj kev txom nyem, kev txwv txheej los. Es Vajtswv thiaj yuav txiav nuj txiav nyoog kom luv. Es niaj hnub nim no tej caij nyoog tej sij hawm thiaj luv tag npaum li no lawm. Tib pliag ntshis twb tas ib vij, tib pliag ntshis twb tas ib hlis, tib pliag ntshis tas ib xyoos. Es yog li ib sij ib xyoos ib sij no sai zuj zus lawm es peb yeej ua tau ib yam dab tsi los twb tas ib xyoos lawm na. Es txawm nej yuav tsis ntseeg los peb yeej hais qhov tseeb ua tim khawv qhov tseeb xwb, yog tsis muaj peb yeej tsis lam hais, yeej muaj tseeb tseeb tiag peb thiaj hais. Peb tus Tswv yeej rov qab los lawm, yeej rov qab los coj peb los pab peb lawm tiag. Vajtswv txoj lus twb yeej hais tias lub sij hawm Vajtswv los, Vajtswv ua tej cim thaum duab ntug thiab hauv ntiaj teb qhia hais tias nim no ze lub sij hawm lawm. Es yog li thaum tus Tswv los, Vajtswv los yuav muaj xob laim ib sab ntuj los ib sab ntuj, niaj hnub nim no xob twb laim lawm. Xob laim no nej xav tias xob yuav laim li qhov nej xav li nej pom. Xob laim yog tej internet, YouTube, TV, nim no xais foos no xwb. Es Vajtswv tias yuav zoo li xob laim. Es lub sij hawm Vajtswv los nyob tom Mathais tshooj 24 nqe 30 tias lub sij hawm ntawd Neeg Leej Tub yuav los, nim no yuav muaj ib lub cim qhia saum nruab ntug hais tias nim no yuav muaj kev txom nyem los. Yog li lub sij hawm ntawd, lub cim ntawd twb yog tej nim no lus uas niaj hnub nim no Vajtswv tus tub txib los mus qhia rau saum YouTube, saum TV, saum nim no internet tej ntawd, es nws yog lub cim nyob rau saud. Es yog li sawv daws tsis ntseeg los Vajtswv, hnub ntawd Vajtswv nrog huab nrog cua tshwm plaws los ces tsis muaj leej twg yuav cav yeej peb tus Tswv ib zaug li. Nim no peb tus Tswv twb los yug ua tib neeg, los nyob ntsiag to li tus tub sab ib yam li tod tsis zoo peb lawm. Tiam sis hnub nws los, nrog huab nrog cua nws los yog nrog nplaim taws sib ntswg yos, hnub ntawd yog hnub txiav txim lawm xwb. Yog li Vajtswv txoj lus thiaj nyob tom Malakaus tshooj 8 ntawd nqe 37 38 hais tias, yog leej twg tsis lees Vajtswv ces thaum tus Tswv uas nrog nws coj nws cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej los nws yuav tsis lees sawv daws tab meeg nws txiv uas tus nyob saum ntuj ceeb tsheej thiab. Niaj hnub nim no peb tsis lees neeg leej tub, yog li hnub ntawd nws los nws yuav tsis lees peb tib yam nkaus. Peb tsis lees Leej Txiv Tus Lub Tsis Loob, nej tsis lees hnub ntawd Leej Txiv Tus Lub Tsis Loob yuav tsis lees yuav nej tib yam nkaus li ntawd. Yog li niaj hnub nim no nws twb los lawm, nej tsis lees yuav nws, nej tsis lees paub nws, nej cem tias nws vwm, nws npab nws cuav, tab sis nej tsis paub Vajtswv cov lus thiab Vajtswv txoj lus twb nyob tom Ntanyees hais tias Vajtswv yuav muab tej ntawd zais thiab npog cia txog thaum lub sij hawm kawg Vajtswv mam muab tej nthuav tawm. Niaj hnub no twb muaj raws li ntawd lawm. Es yog li peb neeg Hmoob sawv daws, lub sij hawm no twb yog lub sij hawm Vajtswv txoj lus nyob tom Ntanyees no tshwm los lawm. Es txawm nej tsis ntseeg los peb tuaj hais li no ib hnub twg nej hnov, nej thiaj tsis pom qab tu siab tias tus Tswv tsis qhia rau nej, es tsis muaj neeg qhia nej, nej thiaj tsis paub, nej tsis hnov no na yom. Es kuv tuaj hais tso tseg li no xwb, es lub sij hawm los tso tseg li no lawm, ces cia li peb mam sib ntsib dua. Es leej twg tau hnov lawm no los ho xav tuaj mus koom mloog peb lossis xav tuaj paub qhov tseeb, xav los cuag peb leej niam nkauj ntxawm tus Tswv, ntseeg peb Txiv Nuj Tsis Loob, xav los txais yuav peb Txiv Nuj Tsis Loob los tuaj koom peb tus xov tooj cua nyob rau saum nruab ntug. Tus nab npawb yog 715, yog 415 762 9988. Ces koj ntaus tus pheej yog 412 165 7777 no na. Ces koj tuaj rau saud ces koj tuaj, xav tuaj kom pom tib neeg saud los tau, koj ho tuaj mloog xwb los tau. Cov nyob rau ntuj qub qab teb chaws Axias, nej tuaj ces nej tuaj hauv Zoom tuaj mus lossis tuaj pom duab, nej tuaj mloog ces tej zaum nej yuav tuaj tsis tau. Tiam sis cov nyob teb chaws Amelikas los teb chaws sab ntuj hnub poob no, nej tuaj mus mloog los yeej tau, nej tuaj pom los yeej tau. Es kuv qhia li no xwb, es peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej. Thov Vajtswv mus koob hmoov rau nej sawv daws kom nej lub pob ntseg los yuav hnov lus, lub qhov muag los yuav pom kev thiab. Nej txhob thuam thuam peb Leej Txiv Tus Nuj Tsis Loob thiab peb leej niam nkauj ntxawm no tsam ib hnub twg hnub sij hawm nkawd tshwm plaws los ces nej tsis muaj leej twg yuav khiav dim nkawd txoj kev txiav txim li na mog. Es mam sib ntsib dua, kuv thov Vajtswv xaus. Vajtswv kuv Leej Txiv tus Tswv, Txiv Nuj Tsis Loob, ua koj tsaug. Kuv hais koj nim no tej lus thiab hais tej lus pov thawj qhuas koj thaum pib txog thaum txaus tso tseg li no. Qhov twg tsis haum koj siab kom muab yam ntawd tsum, qhov twg haum koj siab kom yuav ua tsaug rau koj haiv neeg Hmoob lub siab lub ntsws, kom koj txoj lus yuav mus txog rau koj haiv neeg Hmoob tshuav coob kawg nkaus li nyob rau teb chaws Suav, nyob rau teb chaws Thaib, nyob rau teb chaws Canada, Australia, Yelamas, nim no qhov txhia qhov chaw tsis tau hnov koj lub moo. Ces tshuav koj haiv neeg Hmoob nyob tom hav zoov hav tsuag, niaj hnub noj mloog mab mloog ntsoov tos koj, niaj hnub quaj ntsia ntuj ntsoov, niaj hnub quaj tom ntsoov koj hu ntuj qaws, kom no haiv neeg pab tsis muaj ib haiv neeg twg yuav cev tes mus pab koj haiv neeg Hmoob. Es kuv Vajtswv, yog li tej neeg uas nim no koj muab koj haiv neeg Hmoob cob rau lawv tes, niaj hnub nrhiav kev mus tsim txom koj haiv neeg Hmoob kom puas tsuaj mus, kom tu noob nrho xwb. Vajtswv, thov kom koj haiv neeg Hmoob yuav hnov txog koj lub suab lub moo, kom koj haiv neeg Hmoob los cuag koj thiaj yuav dim txoj kev puas tsuaj. Es thov txhua yam no muab pib thiab coj ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, laib tib tau tuav koj leej tub kev tos lub npe tas no ua koj tsaug, amees. Sib ntsib dua, nyob zoo nej nawb.